Times Lahol thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tutan ka chim dingmi thawng cu Hakha Cawbuk sang khuabawi a rian thlen ding penguk zung nih nawl an chuah. Pu Tawng Lun nih a thlen cang. Hakha Cawbuk sang khuabawi Pu Tan Lung U cu Cawbuk sang a lamkip ṭhanchonak phu hruainak in thlenpiak ding in nawl an hal i October ni 27 zing ah penguk zung nih cathanh a phan cang i Pu Tawng Lun nih a thlen cang tiah ṭuanvo ngeitu sin in October ni 28 ah kan theih. Cawbuk sang khuabawi thlenpiak ding in Cawbuk sang a lamkip ṭhanchonak bu hruainak in The Hakha Times, The Chinland Post, The Hakha Post le CBN Media hna sin thawngfiannak zong an rak tuah hnu ah atu bantuk in Hakha penguk zung lei in nawl an chuah cang hi a si tiah kan theih. Thlenpiak ding in ca a phan ti tikah caan kar a si lai. Pu Tawng Lun nih a thlen chung lai. Pu Tan Lun U le Pu Tawng Lun zong October ni 27 zanlei suimilam 4 in zan suimilam 9 tiangah in charge an i pe cang. Amah Pu Tawng Lun nih a chimnak ahcun November nikhat khi general meeting kan auh lai i inn hra uk, inn zakhat uk thim an si ṭhan lai. Cu hnuah November ni 15 in ni 20 hrawng ah khuabawi thar thim a si te lai tiah a ka chimh. Zeiti a va si hmanh ah mizapi le media nan kan dirpinak thawngin an kan thlenpiak cang. A har ahcun lam kan zawh lai tiin ca kan chiahmi zong kan lak ṭhan cang tiah Cawbuk sang mizapi aiawh in Rev. Moses Bawi Thawng nih The Hakha Times ah a chim. Khuabawi Pu Tan Lung U a thlengtu ding Pu Tawng Lun hi Cawbuk sang khuabawi thimnak lio ah a pahnihnak me a tam bik a rak si. Pu Tan Lung U nih meli in a rak teimi a si i atu cu thimnak hlan caan ker chung Pu Tawng Lun nih khuabawi a ṭuan lai tiah kan theih. Ni Hlun Sung ka si. Chin ramkulh Palawa peng chung khuatekomh le sang 94 ah thimnak tuah khawh a si lai lo. Chin ramkulh Palawa peng chung khuatekomh le sang 94 ah thimnak tuah khawh a si lai lo tiah thonghnih kum 20 October 27 ah Pyithawngsuh thimnak zung nih a thanh. Pyithawngsuh thimnak zung nih thawng a thanh ning ah thonghnih kum 20 November ni riat ah tuah dingmi party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh Palawa peng chung a ummi khua 94 hna ah za a lawng i aa tlukrualmi thimnak a chuak kho ding a si lo caah thimnak tuah a si lai lo tiah Pyithawngsuh thimnak zung upadi Poma 10 F ning thawng an thanh tiah an langhter. Hi kong ah KACC nih Chin ramkulh Palawa peng chungah a dikfelmi le aa tlukrualmi thimnak tuah khawh a si nakhnga ram humhimnak le mizapi humhimnak kong ah ṭuanvo ngeitu upa hna sinah voi tampi kan chimh cang. Pyithawngsuh thimnak zung nih thonghnih kum 20 October 27 thawng a thanhmi ah Palawa peng chung hmun 90 le hmun li thimnak tuah khawh a si lai lo an ti. Cutikah Palawa khuachung sangli, Sami khua chungah sangthum le Singloah khuatekomh sangriat chung lawngah thimnak tuah khawh a si lai. Palawa peng chung mepe khotu minung 60,000 chungah minung 10,000 lawng nih me an pek cang lai. AA le Myanmar ralkap kahdohnak ruangah thimnak tuah khawh a si lonak ding hmunhma cu a tampi ko nain Pyithawngsuh thimnak zung nih a langhtermi khuatekomh 94 chungah 12 hi cu himte le tlamtling tein tuah khawh a si ko lai. Atu bantukin hmun 94 ah thimnak tuah khawh a si lai lo tiah an thanhmi kongah kan khuaruah a har i mizapi aiawh in kan lungre a thei. Chin ramkulh cozah nih Pyithawngsuh thimnak zung sinah hmun 12 ahcun thimnak tuah khawh a si ko lai tiah thawng a thanh bantukin thimnak zung nih an kan ruahpiaknak lai kan in nawl hna tiah thonghnih kum 20 October 28 ah thawng an thanh ve. Palawa peng chung khuatekomh le sangza le pahnih chungah hmun 90 le hmun li nih thimnak tuah khawh a si lai lo i hmun riat lawngah tuah khawh a si lai. Surbung vanlawng bual ah fur ṭhal hlan in vanlawng a ṭum kho lai tampi kan thilrit a kan chan cang lai tiah Chief Minister Salai Lin Luai nih a chim. Surbung vanlawng bual i thilri kan hmanmi a hnu bik thilri chuak lawngte an si caah fuel ṭhal hlan in vanlawng a ṭum kho lai kan thilrit tampi a kan chan cang lai tiah Chin ramkulh cozah Chief Minister Salai Lin Luai nih a chim. Atu bantukin Surbung vanlawng bual ah vanlawng a ṭummi kan hmuh tikah kan thinphannak vialte zong a tlau dih. Hitin a tlamtlin khawh nakhnga ramkomh cozah, ramkulh cozah le ṭuanvo ngeitu hna nih biatak tein kan i zuam a theipar kan vun hmuh tikah keimah pumpak hrimhrim kaa lawm tuk. Hika ah vanlawng a tlungkal kho cang lai i Chinmi tampi kan thilrit a kan chan cang. Ngandamnak lei in zoh ahcun faizang tein kal um khawh a si cang lai i tampi an kan bawmh lai. Ukhruainak lei zong ah fawizang tein bawi zong an tlungkal kho cang lai. Fimcawnnak lei zong ah fawizang tein sianginn kai ah kal um khawh a si lai. Chawlehthalnak siseh, ramdang tlunkalnak ah siseh, a fawizang cang lai. Cun zeitluk nikhua chiat le minmei a um zong ah a ṭum kho peng lai. A ruang cu thilri kan hmanmi hna a hnu bik chuak thilri lawngte an si i fur ṭhan hlen in a ṭum kho peng lai tiah Chief Minister Salai Lian Luai nih The Hakha Times ah a chim. Vanlawng mawng Captain Khup Kham Hmung nih Surbung vanlawng bual ah vanlawng kan rak ṭum tikah hin harsatnak a um lem lo. Cun khika hmun zong hi Myanmar TC lei nih an chimhmi a si. An hmanmi system zong a ṭha. Cun fur caan ti bantuk zong ah kalnak ding mal he tuhin aa pehtlai deuh. Nikhua caan he aa pehtlaimi a si lo tiah The Hakha Times ah a chim. Cun hi vanlawng bual hi Chin ramkulh chungah a voikhatnak bik kan ngeihmi a si caah lunglawmh awk ngaingai zong a si. Kan ngeih khawhnak zong hi kan miphun kan lung aa rualnak ruangah a si. Keimah pumpak zong in lunglawmhnak he ka khat tiah Salai Khup Kham Hmung nih a chimchap. Atu bantuk in Chin ramkulh chungah a vi khatnak vanlawng a ṭummi kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Hi tuanbia ah a tang dingmi a si. Chinmi tuanbia thar kan ṭialmi pakhat a si tiah Minister Pu Sui Thio nih a chim. Surbung vanlawng bual hi a san pe 6,000 a si. Myanmar ram chungah a sang bik vanlawng bual a si. A dangdang vanlawng kurawng hna cu a sang bik ah pe 4,000 lawng an si hna tiah kan theih. The Hakha Times Laiholh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Tainak a si.